Oke, okay, kembali lagi di review produk Kali ini saya akan mereview sebuah produk dari Kacang Koro 2 Kelinci Rasa Rumput Laut Ini dari 2 Kelinci ya nah, Terlihat ada logo 2 Kelincinya 2 Kelinci Official Partner Real Madrid nah, Makanan ringan ya. Bisa dilihat sendiri ya Sarumput Rumput Laut, ya. Sweet Flavor warna latarnya ini biru ya sebelumnya saya sudah mereview yang rasa pedas ya ini rasa rumput laut nah, ini ada warna putihnya juga ya nah ini dari segi tampilan depannya ya dengan logo dua kelincinya yang khas oke kita lanjut ke bagian belakangnya di sini ada para pemain Real Madrid ya. Nah, ini ada barcode-nya juga. Terus di sini ada informasi nilai gizi. Nah, saya lihat sendiri. Kita lihat dari segi komposisi kacang koro 47,98 minyak sawit, tepung terigu, bumbu rumput laut, serpihan rumput lautnya 0,48 persen, udang bubuk dan sebagainya ada juga penguat rasanya monatrium glutamat ya ini seperti yang umum ya monatrium glutamat, dinatrium inosinat dan dinatrium guaninat dan ini ada tambahan dinatrium ribonukleotat tidak ya Terus ada pewarna alami juga gom arab ada juga ya garam, telur susu bubuk Maltolexin rempah-rempah. Ada informasi alerginya juga di bawahnya versi bahasa Inggrisnya. Di sini ada Facebook, Instagram dan juga Twitternya ada ya. Simpan di tempat sejuk dan kering ya. Di sini ada customer servicenya. Sertifikatnya eh, HACCP dan juga ISO ya. Oke, seperti itu dari segi tampilannya, lalu bagaimana dengan isinya? Oke, saya buka dulu. Kacang koro 2 kelinci rasa rumput lautnya. Oke, sudah dibuka. Isinya tidak banyak ya. Oke, saya coba dulu. rasanya enak dan renyah, gue. hmm. bisa lihat sendiri ada rumput lautnya ya, bumbu rumput laut. Hmm. Nah, bisa lihat sendiri ya. Yang pasti ini direkomendasikan banget untuk dicoba dari kacang koro dua kelinci rasa rumput lautnya. Oke, okay, sekian review produk kali ini. Bagaimana pendapat kalian? Silahkan sampaikan di kolom komentar. Jangan lupa untuk like dan juga subscribe agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari Tafakur. Sampai jumpa di review produk lainnya. Bye!